Komunidade iha kapitál Dili kontinua halerik ba bee moos. Komunidade iha kapitál Dili, suku Becora, lamenta ho servisu BTL EP, tanba kuaze semana rua komunidade iha suku refere la asesa bee moos. Komunidade sira hatete durante semana rua ne'e sira obrigadu sosa bee moos husi fatin seluk, tanba kanalizasaun bee moos aat ona. Ha'u fó-hatene ba administradór ona. I administradór fó-hatene ona ba iha ne'ebá. Maibé sira dehan bomba bee mak aat, bomba bee mak aat ne'e. Entaun, hanesan empreza ida tenke responde lalais tanba bee ne'e ami komunidade sira presiza tebetebes. Entaun bee ne'e aat, loron ida rua ne'e ema lakohi responde, lakohi hadi'a tiha. Tanbasá tenke dada naruk hanesan ne'e? Será que bee ne'e às vezes ami komunidade sira balu sei selu hela. Tanba sira be momentu halo kanalizasaun to'o agora ne'e ami balu sei selu hela, balu sira, balu mak la selu tiha. Ne'ebé terus sira tenke responde lalais tanba ita haree ita moris ne'e presiza bee duni ne'e agora liu tiha loron hiras ne'e BTL nunka klarifika tanbasá mak bee maran. Ida-ne'e ezijénsia ami ema presiza bee ne'e ami tenke ezijénsia nafatin. Populasaun la iha bee, labarik sira mós la hariis, ba eskola mós la di'ak tanba la hariis, la moos, depois bebé oan mós atu nono bee, susubeen mós la iha. Ami konsege hola husi maluk sira husi Taibesi, ou grupu oan sira-ne'e, ne'e mak ami hola hodi aguenta to'o semana rua ne'e. Favór, ba iha bee moos EP, tanba buat ida EP ne'e, ne'e prosesu ida projetu ne'e. Projetu. Ita hotu akompaña hela. EDTL EP, ne'ebé governu, nonu governu, ha'u husu favór, maun boot, maun ki'ik sira, bele haree mós prosesu ne'e, durante ne'e ne'e. Aldeia Berbidu, Bikusi Sentru, Rumit, ho mós aldeia balu, ne'ebé mak iha suku Becora laran, termasuk Kakeu laran sira mós araska atu bee. Entaun ami difikuldade tebes mak bee ne'e de'it. Se bee ne'e mak kestaun iha empreza ka, husi SAS ka, tenke hato'o klarifikasaun ruma para populasaun aldeia hira ne'e bele hatene dehan saida maka, saida maka, ami bá husu konfirma sira, sira dehan bomba. Mas bomba ne'e demora tempu ne'e, agora ema populasaun ne'e hein loos bee ne'e, tanba bee ne'e mak halo ita bele moris, bee ne'e mak halo ita bele te'in, mas agora bee mak difikuldade ne'e hanesan. Hatán ba preokupasaun ne'e, jerente operasionál BTL EP haktuir, problema bee moos ne'ebé komunidade suku Becora enfrenta, tanba kanu ida ne'ebé fornese bee ba komunidade sira, kotu no la funsiona, impaktu husi ahi mate lakan. Primeiru tanba ne'e bomba ne'e ligasaun ho eletrisidade. Entaun eletrisidade dala ruma mate lakan, ne'e mós problema. Tanba ne'e kan uza enerjia eletrisidade. Depois, kedua, bomba ne'e tanba fiu sira-ne'e nabeen hotu. Bomba ne'e motór ne'e kuandu base iha rai okos ne'e kuandu menus ona. Tanba bomba ne'e iha parte tékniku, planu ne'e kan tenke ba enxe rezervatóriu. Rezervatóriu iha ne'ebá iha Japaun sira halo hela ne'e, iha ne'ebá iha 800 metru kúbiku, tenke bomba ne'e ba enxe ne'ebá. Tanba ita-nia komunidade balun ladún koopera di'ak, entaun transmisaun ne'e furak kuak hotu tiha. Entaun bee ne'e sai mai, fakar hela ba iha rai tetuk ne'e, entaun rai kuak ida iha base ida iha okos ne'e, tau be hatuur bomba ba ne'e, bee ne'e maran ona, ne'e liu ona be iha derajat, 30 derajat Celsius, iha degrau 30 ona, entaun bomba ne'e ahi han tiha, entaun fiu sira nabeen hotu mak impaktu. Agora daudaun sai problema hanesan. Semana rua ne'e tanba bomba agora daudaun ita hasai mós be, tanba foin daudaun inundasaun. Entaun mota boot, o rai mós nakdoko, entaun kesi ne'e dala ruma sees malu ona. Entaun agora hakarak ka lakohi ita tenke buka halo nu'usá tanba bomba ne'e belit hela, foin daudaun ita hasai. Uza krain hasai mós bomba ne'e agora la sai. Iha rai kuak laran la sai. Suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, kompostu husi aldeia 10, ho totál populasaun kuaze 5000 resin, abitante kuaze 20000 resin. Leopoldina de Carvalho, Dilma Suzeti, GMN.